No, no, adesso vuoi due Oppure ci mettiamo qui No, prima vuoi due Dov'è Sandro? Dammi la mano Oh, alla grande Bravo! Adesso la prendi tu E vai davanti al gruppo E non scappa via E noi tutte le facce tristi Abbiamo vinto tutti Anche le piccirille Anche le piccirille Vieni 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti